Nang tukon tanyoe han geubi tinggai seumayang, adak ka tinggai geuyue kada, supaya kita jangan termasuk orang yang tak didoakan oleh Rasulullah. Ureuëng nyang tem seumbahyang, ureuëng nyan ka itamong langsong deungon geubeudôh geuseumbahyang. Insya Allah, Allah Taala akan geutulông hamba nyan, akan geubri hamba nyan, termasuk dalam doa Nabi Muhammad bak malam Isra dan Mi'raj. Kalau kita telah termasuk dalam doa Nabi Muhammad, kita telah didoakan Rasulullah, jangan pernah kita merasa takut untuk tidak dibahagiakan Allah, baik di dunia dan di akhirat. Apapun kondisi geutanyoe, tetap geutanyoe akan menjadi orang yang bahagia, baik di dunia dan di akhirat. Kaya, gasien, papa, bangkrut, hana urusan, karena tanyoe na Tuhan sajan teuh. Hana keucewa-keucewa, han reuloh teuh, han sombong teuh. Pajan Nabi geumeudoa keu geutanyoe, hai malam Isra dan Mi'raj. Watée Allah Taala neuucapkan bak Rasulullah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Han geureumpok seuôt lé Rasulullah. Langsong neusambot lé Nabi. Di saat Allah Taala neukheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Sejahtera kepadamu, wahai Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Dan keberkatan akan selalu mengiringi langkahmu dunia wal akhirat. Aku yang menjaminnya, kata Allah. Peue geuteupeue Nabi? "Assalamu alaina." Ya Allah, bék lôn tok seujahteura, ya Allah. Nabi-nabi laén neupeusejahteura cit. Nabi laén, rasul laén, kan ramé, ya Allah, rasul-rasul Droeneuh. Kan ramé, ya Allah, nabi-nabi Droeneuh. Jangan hanya kepadaku Engkau berikan itu, ya Allah. Berikan pula kepada para nabi-nabi yang lain. Wa ala ibadillahi shalihin. Ya Allah, aku memohon kepadamu pada malam ini, ya Allah. Dengan munajah zahirku, dan aku sangat meyakini dengan batinku, lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, wa ala ibadillahi shalihin. Berikan keselamatan, kesejahteraan, dan keberkatan bagi semua hamba-Mu yang dikategorikan dalam ureuëng nyang saleh. Soe ureuëng nyang saleh? Ureuëng nyang leubeh dalam rhueng donya, deungon sabab ureuëng nyan pakon ureuëng nyan leubeh, karena ureuëng nyan geupreh ridha Allah Taala. Kiban cara syarat preh ridha Allah? Jangan pernah engkau berbuat sesuatu yang dianggap salah dalam agama. Nyan ka rhoh tanyoe lam ureuëng saleh. Ureuëng seumahyang teungku, nyan ka rhoh ureuëng nyang dalam doa Nabi. Sehingga doa Nabi malam nyan geupeudueklah dalam doa tahiyat akhé. Berarti rhoh dalam doa Nabi bak malam neumunajah deungon Allah. Rayeuk that salah ureuëng hana seumayang. Karab tieb-tieb malam. Ilôn lôn peugah ata nyan, ureuëng laén meunan geupeugah. Rayeuk that salah ureuëng hana seumayang. Soe rayeuk salah Iblih deungon ureuëng hana seumayang? Rayeuk salah ureuëng nyang han tem seumayang dibanding deungon Iblih. Iblih han tem sujud keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang langsong hana geusujud keu Allah. Parah iparah ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Maka lé geutanyoe, dubna na rayeuk masalah seumbahyang. Rayeuk seumbahyang, Nabi Ibrahim sendiri geumeudoa. Karena doa Nabi Ibrahim lam Quran mantong geuabadikan lé Allah untuk neuneuk peuleumah seumbahyang nyan rayeuk. Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Nyan doa Nabi Ibrahim. Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng seumayang, neupeujeuet aneuëk keuturonan lôn beuitem seumayang, neupuroh lôn dan keuluwarga lôn ureuëng nyang neuteurimong doa lé Droeneuh, ya Allah. Karena cukup brat, teungku, cukup phét, cukup hina geutanyoe watée tameudoa bak Allah Taala han geutem bi. Allah Taala ka lheueh geumeujanji geubri keu geutanyoe, tapi dudoe hana geubri. Pakon hana geubri? Mungkin nyoe hana geujok karena tanyoe salah. Dan bék tapeusalah mandum. Kadang geutanyoe bak takira hana salah. Seucara agama tanyoe hana salah. Tameudoa hana geuteurimong lé Allah. Óh watée hana geujok nyang tanyoe lakée, cit kalon ka lheueh geubri peue laén kadang. Tidak ada kenikmatan, tidak ada kesenangan, tidak ada kelezatan bagi manusia dalam dunia ini yang mereka tidak mengerti dengan arti syukur kepada Allah. Teukeudi meunyo hana syukur na seunang lé? Hana, Teungku. Adak beurangkaduek le nikmat geujok lé Allah. Meunyo geutanyoe hana tasyukuri nikmat nyang ka geubri, sabe-sabe taanggap Allah Taala hana adil deungon geutanyoe. Padahai nyang geubri lé Allah Taala dum peue na. Mai lôn hék, kumita hana goe sapeue na lagée ureuëng jih. Nyoe keuh nyoe nyang susah Saidina Umar. Lé ureuëng nyang ka maté geulakée teubiet lom u donya geuneuk jak meuseudeukah, geuneuk jak ibadat. Itanyoe dalam donya nyoe tatem keubah peue nyang na ibadat deumi tamita donya. Nyoe Teungku beda. Beda ureuëng nyang ka geubri lé Allah Taala ngon sabab-sabab jak beuet ka geubri jeuet lé Allah. Teutapi lé geutanyoe meunyoe gohlom deuh meubayang-bayang ata nyan, walaupun gohlom göt jeuet teuh, meunyoe gohlom teubayang geutanyoe di ateueh nyang Nabi peugah, artinya gohlom leumah nyata dalam udeb tanyoe nyang ka lheueh geupeuleumah lé Rasulullah, jangan pernah kita menganggap kita telah bisa. Nyan lam kitab nyoe geupeugah. Oh, kon, nyoe na trok lom. Bak jilid 2 mak, bak jilid 3. Bak jilid 3 meunyo hana salah lôn neucikalon daerah lumbôi-lumbôi 12 wateuh lah. Ataupun lumbôi-lumbôi 18 meunan. Ya. Na hadis saboh. "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah sudah benar memastikan dirimu itu orang baik, artinya baik dalam ilmu Allah. Kalau Allah sudah benar memastikan engkau itu hamba yang baik, kiban fabasaruhu ala uyubin nafsi, maka engkau akan selalu bisa melihat engkau penuh dengan kekurangan dalam hati itu. Tanyoe mantong bulu keu donya, dudoe teuingat, "Ya Allah, tangko cukôp brôk goh lôn mantong, ya Allah. Pakon, ya Allah Taala, lôn bulu that deungon masalah donya." Oh, mantong. Peue han glah keu cindui, meunyoe ubé-bé nyoe raya toko. Meunyoe tapeubloe ubé na barang nyang keudè tanyoe, padum boh geureubak meurumpok. Kon hana meurumpok glah keu cindui, hana tabloe cindui. Ci bloe, sép muhan, glah-glah sép bloe. Nyan ureuëng hana syukuri nikmat. Berarti masih ada sesuatu dalam jiwa geutanyoe nyang geuboh nan deungon tama. Kita belum diberikan kekuatan yang paling lagak oleh Allah. Geupeugah lé Saidina Ali, harta tertinggi dalam dunia ini adalah qanaah. Pemberian terbaik dari Allah kepada hamba yang telah terpilih, hamba itu akan diberikan qanaah dalam hatinya. Artinya, kita akan selalu merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah. Pajan susah geutanyoe, até takira han sép kah? Ya. Até takira han sép, tabileueng péng lam suet. Takalon hana sesuai harapan deungon keujadian, watée nyan teungku mumang. Pakon mumang? Han tatem pulang bak Allah. Han tatem anggab nyang geujok lé Allah Taala sép. Meunan cit masalah-masalah peue laén ngon. Meunyoe geutanyoe hana lom leumah, droe geutanyoe le salah mantong deungon Allah, nyan tanyoe gohlom göt. Bék tapike nyoe kon ka teuya beuet. Hadih nyang ka lheueh tabaca-baca dan cukup le hadih likot. Ureuëng jak beuet, ureuëng göt, ureuëng jak beuet, ureuëng göt, ka meunan. Ureuëng jak beuet iyup sayeuep malaikat. Ureuëng jak beuet nyan ureuëng nyang geucalonkan jeuet keu asoe syeuruga. Ureuëng jak beuet geucalon jeuet keu asoe syeuruga, barô calon nunggu. Tanyoe barô pasoe nan ka beuneuek beujeuet keu peula. Kiban cara tapike. Ngon tajak beuet, berarti tanyoe ka geupuruh lé Allah Taala lam kawan ureuëng göt. Nyoe ka tajak ék-ék beuet, berarti ka tadaftar. Ha, tuléh nan lôn saboh. Malam singoh kali lom. Geuli. I malaikat hana gak jaga leumo keubeue. Hana gak peuriksa, hana gak bileueng péng, péng bicah nyan. Asai masalah geujeue ju, sép uang geujeue. Punya cara ma geuh nyan. Sehingga gak bela-bela. Hana, trang-trang di malaikat nyan tu. "Wa yaktubu bima tu'marun." Malaikat siap menulis apapun yang diperintahkan oleh Allah. Hana protes-protes. Jadi lé geutanyoe dalam dunia nyoe ngon tajak beuet geucalon ureuëng göt. Ka jadeh göt ngon tajak beuet. Insya Allah meunyoe geutueng lé Allah Taala, ngon geupeuteutap tanyoe dalam kawan ureuëng beuet, insya Allah Taala tanyoe akan jeuet lagée nyang geumaksud dalam agama. Peue atra nyang jeuet geutanyoe, nyang biet-biet leumah jeuet geutanyoe nyang teuk, kita akan bisa memposisikan diri. Kita tidak melihat diri kita lebih baik daripada orang lain. Meunyoe ka ék taanggab droe leubeh brok dari gob, meunyoe geutanyoe ka cemburu sosial teuh, watée tangieng gob ék diibadat, watée takalon gob le-le dimeuseudeukah, padahai péng le geutanyoe. Óh watée takalon gob leubeh le diibadat, padahai sehat leubeh geutanyoe. Nyan ka mulai nampak Allah Taala menampakkan dalam hatimu, kamu itu masih dikategorikan orang yang jahat dalam keyakinan geutanyoe, nyan sama dengan geutanyoe ka geupeugöt lé Allah. Ha.